Bueno, gente, ¿cómo andan? Muy buenas tardes, días o noches, depende de cuándo vean el video. Hoy vamos a hablar de un tema que la gente me pregunta mucho, o que es muy común en en este rubro, ¿no? En el tema de los lavarropas, que es: mi lavarropas hace ruido. ¿Por qué? ¿Por qué hace ruido? ¿De dónde viene el ruido? Todos los ruidos parecen iguales, la lavarropa tiene 80 componentes. Bueno, vamos a ir por partes. Primero, si es carga frontal, lo que vamos a hacer es, cuando nosotros vengamos con el lavarropa, le vamos a abrir la tapa y vamos a agarrar el tambor, ¿sí? Vamos a agarrar el tambor. Yo voy a sacarle las cosas que tiene adentro, que son una manguera y una correa. Vamos a agarrar el tambor y vamos a ver si gira correctamente, si es un giro prolijo, uniforme. Vamos a ver. Miren todo el ruido que hace, ¿no? Fíjense, y está pesadísimo, muy duro. Y fíjense lo desbalanceado que está el tambor. Miren, ven esta parte, lo despegada del borde que está, y esta parte, lo abajo del borde que está. Bueno, ¿qué pasa? Acá tenemos un problema con la estrella y los rodamientos. Esto a lo largo del tiempo, la estrella, por el exceso de jabón y demás, se rompe, el retén empieza a trabajar forzado, deja pasar el agua y tenemos ruido. Empieza con los rulemanes y si no, con el juego. Este es un caso que por ahí no tiene juego, porque está como clavado el tacho, pero no se puede girar, está totalmente clavado, ¿sí? Les voy a mostrar otro caso. Esto hablando de los carga frontal, ¿no? Fíjense este caso. En este caso yo lo puedo mover, pero miren el ruido que hace, ¿no? Y fíjense, yo lo agarro. ¿Ven? Que no está firme. Cuando yo muevo acá, se tiene que mover todo junto y sin hacer este juego. Acá hay mucho juego. Fíjense. Entonces cuando yo lo quiero girar, hace muchísimo ruido. Capaz en el lavado ustedes no lo notan, pero a la hora del centrifugado, que el lavarropa empieza a levantar mucha más velocidad, hace un ruido como si despegase un avión prácticamente. Bueno, esos son problemas mecánicos de estrella y de rodamientos. Vamos al caso de un carga superior, que suele pasar también. Fíjense. Yo acá tengo este Samsung, pero esto vale para todos los sistemas que son como estos, ya tengan agitador central o la turbina, que cuando el lavarropa esté centrifugando hace también un ruido como de turbina. Capaz no es tan estridente, ¿sí?, como el de los carga frontal, pero el ruido está. Bueno, lo que van a hacer es agarrar esta parte del tambor, moverla, ¿sí?, así para los costados, y fijarse que esto, el tacho, se mueva solidario al aro este que está acá. Este plástico se tiene que mover junto con el tacho. Si se mueve eso, pero el ruido sigue estando, lo que ustedes pueden hacer es acostar el lavarropa, ¿sí? Le pueden poner una frazada para que no se raye. Lo acuestan y lo miran por abajo, ¿sí? Cuando ustedes lo miren por abajo, tienen que fijarse si el lavarropas tiene óxido o no, ¿sí? La parte de abajo, cuando ustedes lo acuesten, lo den vuelta, se fijan si el lavarropa tiene óxido o no. Yo voy a ver si les puedo mostrar. Bueno, fíjense, yo estoy acá en la parte de abajo del lavarropas, para que lo puedan ver bien. Fíjense, esta es la caja, ¿sí?, del lavarropa. Como si fuese, vamos a hacer de cuenta que esto es lo que equivale a la estrella y los rodamientos de los carga frontal. Bueno, es esto, la caja. Este es el motor, ¿sí? Y esta polea es la de la caja. Esta caja está en buen estado, como ustedes pueden ver. No tiene óxido, ¿sí? Es un lavarropa que está funcional. Fíjense que no hay óxido y está limpio, ¿sí? A los costados también. El chasis está limpio. No tenemos indicios de que esto esté en mal estado. Otra cosa que ustedes pueden ver. Tengo acá otro lavarropas. Fíjense, este caso no tenemos juego mecánico, ¿sí? Es decir, esto está solidario, está bien mecánicamente, pero escuchen el ruido que hace cuando yo lo giro. Ese ruido no es normal, ¿sí? En este caso, el ruido viene del motor.
Otra cosa que ustedes pueden hacer es destapar el lavarropa por atrás, ¿sí? Es un poco más tedioso, pero lo pueden hacer para corroborarlo. Destapar el lavarropas de la parte de atrás, sacar la correa y ver si el problema, girando el tambor, el cesto de acero inoxidable, persiste el ruido. Si el ruido persiste, ya sabemos que el problema lo tenemos acá adentro. Ahora, si el ruido no persiste, el problema lo tenemos en el motor, ¿sí? Bueno, cualquier cosa me pueden preguntar. Otro ruido que podemos llegar a presentar es la bomba. Cuando el lavarropa saca el agua y la paleta queda girando al vacío, digamos, en aire, hace mucho ruido, ¿sí? Hace como un ruido, como que raspa algo. Eso puede ser la bomba también. Así que ustedes, mi recomendación es que al primer ruido que haga el lavarropa, que parece que no es normal, ¿sí? O que no nos está gustando, lo frenemos y no lo usemos más. Porque hay veces que se puede solucionar fácilmente, pero si nosotros le seguimos dando y dando y dando, podemos romper algo que es mucho más caro o más difícil de conseguir. Cualquier consulta por algún ruido de modelo o lo que sea, me lo ponen en los comentarios. Acordate que si estás en Córdoba y necesitas un servicio, una instalación, un mantenimiento, me podés llamar al número que está en la descripción del canal. Bueno, muchísimas gracias por ver el video.